Makkokki sesena pada idi maneng to tuoe, ketika kita mendapat musibah, lafaz yang paling mulia, kaminang malebbi ripallessu pammulai iyanaritu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, ku mengkalingaki berita mate anu, lele ri pammasena anu, iyaro pallessu yolo pammula-mulang. Pamega mupa ringkalinga jamaata, nacuccuni yolo magai, malasa magai. Ini lafaz yang pertama dulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pura pa yakkutanang-kutanang ni magai kasi na mate. Tega monro buang nassabari na mate. Iyaro yolo pertama. Nasaba seddi kejadian, apapun kejadian itu, naripalesu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi narekko amatengeng, maka iyaro ada ipessu'e, ipalesu ri Puang Allah Ta'ala, weddinni tama golongan menerima dengan baik keputusanna Puang Allah Ta'ala. Tapi ku de gaga iyaro ada iyaro ipalesu ri Puang Allah Ta'ala, mega yolo tuttu-tuttu, mungkin kapasessa kale, berarti de to tama jori to engke melo tarima keputusanna Puang Allah Ta'ala. Namaleppa ri pahatta maneng hadirin, makkeda Puang Allah Ta'ala punnai keputusan tidak ada yang bisa menggagalkan. Sehebat apapun kita sebagai hamba, sepintar apapun kita, yakko Puang Allah Ta'ala peloi, la haula wala quwata illa billah, Puang Allah Ta'ala, itulah yang akan terjadi. Sininna jamaah takziah pada malam hari ini. Oh, iya, nah, dokter-dokter ini. Oh, atau bisa cocok darah, bisa. Cek satu. Ya. Jadi malam hari ini kirampe-rampe ritujunna masalah amatengengnge. Yakku amatengeng bicara, sitongeng-tongenna iyene mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Amatengengnge. Hari pertama meninggalnya saya sempat sampaikan bahwa iya amatengengnge tania bawang naruntu to macuae, to malasae, bahkan biasa to naruntu to malolo, bahkan biasa to naruntu to madisingnge. Kematian ini rahasiana Puang Allah Ta'ala, kita tidak tahu. Iyapa biasa maderri mallebbang ri parengkalingatta labe, ada-adanna mero tomatuae, tapi tania to jaminang. Makkedae, iyakku mapeddi-peddini lekke'e monri. Ya. Tapi tania to ero palesu ammani matu matekkoki sanre, aja mata masileng. Pa iya matoro engkalinga gurutta wettu ku massikola macana makkeda seddi tu tanra ero. Ku peddi-peddini tulang ekore seddi tanra ero. De to magaga yala yere tanra-tanra ya tenning, tapi tania jaminang supaya mancajiki to matike, to matike. Iya ku yalai tanra-tanra mancaji to matike, ipassadiani anu melo itiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Pa iya ku to matike tu engka napassadia. Pada-pada di mana iye to matike manekki, magai kana baca Koratta, kana baca Yasitta, kana sikkeritta, katona sempajatta, ya, katona puasata. Egani passadia, tetapi dena wedding yattuang ero, makkeda genne'ni ero upake, dena wedding yattuang ero, tette Puang Allah Ta'ala yonro yattuangi. Iya ri sesena to matike'e runtu pallebbireng, magi de napaja natambai mattaro yoro aga wedding mancaji woko ritiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Tapi sebalikna, siji selletta, iya ku de nala iya amateng sebagai pangaja, atau de narapahang sebagai tanra-tanra mateng weddingngi napole acapakeng. Nasaba maderri mupa iyaro engka lalo ri parengkalingatta, de'pa bawa sempajang, taro-taro mi olo. Kamu paro maderri lalo ri parengkalingatta. De'pa bawa anu lo masiji, de'pa seddina pole cenning atie. Padahal 50 to umuru'na de'pa na macenning atinna lo masiji. Upanna pi kira-kira. Macapa iya naseng gurutta e. Macapa. Iya ku mappakke modele'e hadirin, yappunnai sipa acapakengnge weddingngi jaji maladde sesse kale ri wettu engkani mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebaliknya, yakku pole atikengnge narifassadia maneng, ifassadiani teppe ede nafaji fakabarui, nasaba iya teppe itu itiwi to mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Bennengngi je engka lebbi-lebbireng. Ifakessingini matteru teppe'e. Ifakessingi matteru ye teppe'e. Ileco matteru. Ifakabarui matteru. Iyana kaminang malebbi dibanding dengan yang lain. Nasaba iman inilah, hadirin jamaah takziah, yang akan mengantarkan kita rajin beribadah, yang akan mengantarkan kita motivasi kita beribadah. Lo masiji malisu-lisu, bola si masiji, bola si masiji, teppe iya tu mabbicara. Teppe. Tapi 12 tepella kesso ye, na tolo masiji, teppe iya tu mabbicara. Lo mupi je sanre ko angkalungku subuh, na banni imangnge, banni pabbangnge, isale, teppe iya tu mabbicara. Pada-pada iya pada engka kiturung, teppe tu. Kiturung malala-lala pole masiji, teppe tu. Denre ita jamai bai. Petta kafe na jokka koe. Koro usulo motor koe. Teppe iya, teppe. Teppe mana iya? Anu leng kakkue foji menonton film nasale. Lesu si matu na lanjutkan. Teppe iya. Ya perlu ipiara. Makanya Rasulullah berjuang itu ketika hidup, iman pertama diperbaiki. Ya tu na teppe hadirin, ya kui leco, leco matteru weddingngi mancaji lalai, teppe ikura-kurangi pelanggarannya ri olona Puang Allah Ta'ala. Kura-kurangi pelanggarannya ri olona Puang Allah Ta'ala. Pangka mupa tae runtu. Ega paha napalenna baki bukan rego. Kamparo ga pakkeyakinanna. Masuro apa kitu lette ku sikiro naso stase kasi dibaca. Aja na wasi di masuro lette, kabani me baki. Jadi keyakinan seperti ini ku makasi teppe iruba siang dan malam, insya Allah. Nasaba engka tu ku Suratul Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada." Orang yang berjumpa dengan Tuhannya hendaknya beramal kebaikan, aja lalo napaddo Puang Allah Ta'ala, walaupun di Al-Quran itu napaddo Puang Allah Ta'ala dari segi ibadah, engka nakkate sale Puang Allah Ta'ala, tapi wedding to yala guru. Makkeda de' napaddo Puang Allah Ta'ala ri laonna di luar daripada ibadah itu. Jadi jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu tuli fakabarui teppe esso wenni. Barakkammengngi atutungetta napancajiki Puang Allah Ta'ala, de'na sia-sia. Urapi mengkalinga rodanna gurutta makkedai, ancajingetta memang iya rupa tau situngeng-tungenna ancaji bessempajang memang jaji. Jaji rogi ancajingengnge narekko de'na ripakkeguna untuk pegau riasengnge ibadah, terutama sempajang. Nasaba ancajingetta jaji sempajang. Natetta ro cedde gurutta makkeda sisi. Iko sempajang, loki massempajang, loki takabbere yolo. Sicocok memang yakka jari takabbere di mallekko. Tabbennei de tanya ancajinga sempajang, de lu di mallekko jari, lari menre ko takabbereki. Tapi purna ranca Puang Allah Ta'ala, rukuki sikenna, sujudki sikenna, duduk istirahat ki sikenna, oke baca Fatihah nafassadi Puang Allah Ta'ala. Jaji maladde rogi seddi tau iya ancajingeng, de napakkeguna sewa deceng untuk terutama ibadah salatnya. Ibadah salatnya. Nah, kembali ya teppe perlu ifakabar esso wenni. Termasuk ya hadir ki makkekkue, ipakabaru tu teppe e. Wedding jaji pole ki mattasia mungkin 3 malam di sini atau berapa malam. Pole semangat untuk beribadah penang. Pole ro pakkamparengngi, makkeda we, mate to pale tau. Sarekna minggu yoro engka jamaah uruntu makkeda, perlu ni nasa toba. Jamaah ye, baru tang siji, perlu nasa toba. Mate to pale tau e. Nala guru ye. Napakabarui teppe'na. Nah, yakko purani pakabarui teppe'e, apakah melalui takziah, hadirki ko engka pengajian, mammela aja tawe jokkaki. Itu makkeda matekko-tekko ka. Yakko peddi-peddi ulu cedde majokkaki, baja tu, jokki masigi. Jadi itu atamangengnge masigi, semuanya orang baik, positif. To kanja mana kuro? Nakkeda gurutta, iya ko lasa-lasa cedde mi jokkano berjamaah baja tu. Peddi-peddi tu jokkano, tapi ko maladde itu pasti madatang. Ya. Jadi pakabarui teppe'e essoni. Jadi dulu mana ko nasabita. Nasaba iye mancaji penentu toye kita berkualitas di hadapan Allah ketika kita kembali. Yakko purani ero pakabaru teppe aggangkullengi tambe matteru bokongnge. Aggangkullengi tambe matteru bokongnge. Nasaba iyaro allalengengnge setelah dunia ini panjang sekali. Engka pammulanna, degaga cappa'na. De napappada ku linoe. Jadi, jajiki, kamatu gangkanna, amatena cappa'na. Jajiki, kamatu cappa'na, amatena. Tuki ku lino iye, nulle engka lasa. Setelah kita meninggal, de rasa akhir lasa. Maperriki bale hanya sementara. Kita senang di dunia hanya sementara. Kita sakit hanya sementara. Tapi yakko matu setelah alam dunia ini, yakko menderitaki selama-lamanya menderita. Abadan-abadan de gaga cappa'na. Na parellu passadiai tampe matteru bokongnge. Aja na tuli malessu ro engka tu kungka aja. Iya makessing ku akhirat makkeda pura siki mangaji, mangaji tambai, tambai matteru. Iya kuloki pale tangi ro de makkeda ketu kungka urusan lino na ero. Alhamdulillah ketu kungka duppa barelle ta 20 karung urusan lino ero. Tapi urusan akhirat aja tatambai matteru. Iya kulancang tahajud ta dua rakaat tambai pa. Yakko makessinni lima wettu ta tambai qabliyah ba'diyah. Qabliyah ba'diyah. Sempajang sunnah sebelum subuh, sebelum loro, pura loro. Aja tangga ente sempajang sunnah ye. Yakko makessing tambai si matteru silaturahim ta ipakessingi pada ada ye. Pettakapo pole saliweng to jokka si mattasia. Tambai matteru bokongnge nasaba malampe allalengnge matu kuro. Aja tosi mengka makkeda engka maje anakku massikola pesantren iya poro mewaka aja. Aja na maada taddennuang ero. Pa madarita ha pakkita mata ulu ye de to nakku maneng. Madarita yami ku baru mate tomatoanna malate si. Tapi ku nahalni tau takkalupani. Takkalupani. Loga attuangnge bangsa ye. Jadi mumpung ada kesehatan, kekuatan, agang kuling memang tambah matteru bokong tamauri. Nasaba iya tu itiwi. Iya tu itiwi. Almarhum meninggalkan keluarga. Pada-pada ya almarhum meninggalkan keluarga. Kepala agama, malasara ya, untuk mattasia, membaca Al-Quran. Dan mungkin bukan hanya malam hari ini, alena matu anak-anaknya, keluarganya, bacakan surah Yasin mungkin setiap malam, baca Fatihah, dan nikmati almarhum. Nasedding ri alena Ustaz e mancaji nikmat di alam kuburnya. Benningo di lesu matterima kasih, lesu matterima kasih. Jadi saya kembali hadirin jamaah takziah. Iye bokong temawarie perlu itambai matteru untuk mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Nah, yang ngolonge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tidak tahu semua seperti apa nanti. Pega monro umurutta nadapi rocco. Ero leki gampu, leki gambara matengange. Luar biasa memang. Iya leki gambara makkeda engka tau lo senna sehat, tungke-tungke ele, tulari-lari subuh supaya makessi badanna sehat, bertahan hidup. Tapi lari-lari subuh, apa engka tau melo mpuno alena, luppe ko lantai dua, nageppa to lari subuh e. Tania ro to luppe mate, to nageppa mate. Ini nak kematian. Maka ku engka kesempatan untuk pegau deceng, tambai bokong mori, tambai. Nah, setelah itu, kura-kurangi lurengnge. Agero, ikura-kurangi dosae. Ikura-kurangi dosae. Nasaba sininna rupa tauwe engka maneng tassalanna, engka to decenna. Na iya decengnge melo itaneki. Ade tu laleng pole dosae, iya decengnge melo itaneki. Iya po dosa degaga leppo. Cuma decengnge melo itennaki. Jadi ikura-kurangi lurengnge, ikura-kurangi dosae. Baik dosa riolona Puang Allah Ta'ala, makkutoparo dosa kepada rupa tau. Iyanatu kanjana idi majelis taklimme, engka sikirta pagi dan petang, supaya ro ku massikkiriki dena gaga peluang untuk pegau dosa carita pada tau ku magi massikkiriki. Engka ga to massikkiri carita jata we? De gaga. De gaga. Itu kanjana ku majelis pada-pada idi mani. Jadi kurangi lurengnge. Pa iya ku pede itambai ro dosa bae marissa pitiwi. Kurangi lurengnge. Iya ku kurangi lurengnge, itambaini bokongnge, ileco matteru teppe'e, tu mengkalinga paja, baca Quran, buka-buka surah-surah sadia, engka gurutta kurang pangaja. Ipegau'ni ibadah itu makkarena Puang Allah Ta'ala. Ini modal ini. Jadi apapun yang kita kerjakan to makkarena Puang Allah Ta'ala. Lellung iyaro riona Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana iye mancajiki to kanja ki lalenna pattangana Puang Allah Ta'ala. Menjadi orang baik dalam pandangan Allah. Pa iya ku menjadi orang baik di pandangan manusia malemma ni, malemma. Iyala bawa olona makanja ni tu. Iyala bawa olona makanja ni ko pada rupa tau. Tapi de ni risseng ku makanja ki pada rupa tau, belum tentu makanja ki riolona Puang Allah Ta'ala. Jadi kita berusaha untuk menjadi baik di pandangan Allah. Caranya denre pakabarui teppe'ta, tambai bokotta mawaritta, kurangi lurengnge, pegau siddi jama-jamang terutama ibadah akkarena Puang Allah Ta'ala. Lellungngi riona Puang Allah Ta'ala. Iya ku iruntu riona Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi mancaji to mopoki makessing onnonrong natarongki Puang Allah Ta'ala. Paggambaranna tu Bapak Ibu di, iya ku iruntu riona Puang Allah Ta'ala ye. Iya ku engka bola melo ijokkai, namarennu punna bolae wae. Nappaki je engka kutattana cawa cabberuni punna bola. Menreki bola napassadiangenni, wae, ega fasilitas napassadiangki. Mage, napurennuki punna bola. Tapi sebaliknya, iya ku de naparennuki punna bola, wae. Nappaki kutattanae, mawiani tappana. Kede kasite, anu kasite. Menreki bolana, de gaga, de gaga nyameng. Mappakko gambaranna. Maka kejar ridhonya Allah, lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Dengan apa? Tadi pakabarui teppe'e, ibadah, atturuki riolona Puang Allah Ta'ala. Uleng Rajab ni, perbanyak kebaikan ni. Setelah Rajab lepas nanti masuk Syaban. Lepas ni Syaban, tamani Ramadan. Maka perbanyak doa di bulan Rajab. Doa minta keberkahan di bulan Rajab, di bulan Syaban. Mamuari napalettuki Puang Allah Ta'ala bulan Ramadan. Kesempatan kita lagi beribadah. Jadi terus dan terus kita mengejar ridha Allah. Iya ku engka jama-jama melo jama, renungka yolo. Napurio maga Puang Allah Ta'ala jama-jamangnge. Aja ni engkalinga mattariro adanna ero to engka melo palari lesse pahangnge. Iya ku engka adanna to panritata gurutta makkeda salah itu, engkalinga. Iya ku engka adanna anakta pole pesantren makkeda salah itu jama-jama, engkalinga. Aja to makkeda, "Sessele ku passikola ko mamparekka." Aja. Engka to tu itaro. Wih, tamu je na ujampa-jampa, nappa ko tellu to ku assadia lono mappangaja. Aja mega senna baki, aja mega senna make. Aja tingkalinga ro pa aga na guru Quran anakta, kita asli anu makanja. Kita tidak salahkan semua apa kegiatan orang tua kita, tetapi perlu tu ipallempu, lempu. Pada-pada proses kungka to mate. Perlu toi pallempu taccide-taccide. Engka itu ro. Nalo jokka to mate, natikka manu e. Monro ni manu rampa-rampa, pusing iya lo gere labo apa ni Pak Imam? Mungkin alena sibaya lo gere, itane makkeda tega lo gere, makkeda kupa ya wana denengi, makkeda mage nangka kuro. Itane mage nangka kuro gere. Kupa ya wanu ujui, mage nangka kuro. Dengo di monri bola. Kasiro kebanyakan lai. Pura turun tu sarekna toro. Pura tabbau tu mati maka bete-bete jokka saloi cemme. Kamage ni jokka mana cemme nasa mati matoki. Salah tu paham ni. Nakkeda Puang Allah Ta'ala ko, "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum minal akhirah." Naumaga bate massubung amatengnge pasti naruntukko. Tamanrasa-rasa de tajokka meko, cemme ko salo de. Udah macam nange. Ih, pasti mate ko. Jadi seperti ini kita meluruskan lagi, luruskan lagi. Jadi ko aja namega senna pelanggaran, ko mate keluargae, iperiksaki situ. Kan manessa tu kewajibannya. Manessa kewajibangnge. Icemme, iwalu, isempajangi, ilemme, leppe'ni kewajibangnge. Icemme, iwalu, isempajangi, ilemme, leppe'ni kewajibangnge. Malam hari ini takziah bagian daripada sunnah. Dianjurkan Rasulullah supaya engkaki hibur nakenna musibah, engka toki mala agurung. Isara aja nih, di. Supaya, insya Allah, lesoki matu yala gurung assiruntuketta, naipatettongi parentana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro aga rifegau wenni jama-jama malebbi, jama-jama makanja. Saya dan kita berharap kita kembali ke rumah, kegiatan ini akan berlangsung juga seperti ini di rumah. Ya, kuliah wenni-wenni minimal satu kali satu minggu. Pada pengemanang anak'e, lakkaie, saudara-saudara kita serumah, tappa tu mangaji, maka nakanjana kira-kira. Iyanatu yaseng bola, rumah penuh berkah. Pak, yakku iyaro bolae, de maneng engka gaga baca-baca Quran, wae. Iyanatu maseguru pappada kuburu'e. Yakku de tu liwenni-wenni, ciceng na wenni Juma, paddeppung maneng anak'e, suro mane lo taro HP-na ku lamari. Kita romane lo mo HP-mu ku lamari. Lokkana meto mangaji-ngaji olo. Yakku de gaga misseng mangaji seddi bola ya. Duppe, ustaz e. Telpon maka loki baca Yasin e. Sediki bola de pada. De magaga. Jadi satu kali satu supaya ro bolata dicucuri rahmat. Aja natuli ro bolae, uni televisi bawa, uni musik bawa. Iyaro kuele irapakasi, anre aga si anre. Kasso esbo aga si modele'na, wenni maga si modele'na kasoro, aja ni tuttur bawa. Lisi rumah kita itu dengan ibadah-ibadah, boleh mampu, insya Allah. Jadi, kita berharap selesai acara tak seperti ini, kita bisa juga aplikasikan di rumah kita masing-masing. Tidak ada lagi pilihan Bapak Ibu, kecuali kita berusaha terus mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada lagi pilihan. Nasaba tania nacaritai, hampir setiap hari orang meninggal dunia, keseru denre, tak mau ya. Lurah Walenne kalau tidak salah, Tempe meninggal dunia, baca denre serangan jantung. Malolo. Hampir setiap hari, bahkan setiap jam. Ita aja mana jadi gilirannya, tapi deno dikit tuli munro bahwa tu data aja nih, itu sih wedding. Ya, Pak Tuli, jadi baru-baru ini masuk lagi informasi. Jadi tidak ada lagi jalan kecuali mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, apa boleh kungkap silessuretta, siji selletta, mabela mupa ku parenta, ya kita doakan. Barakkammengngi mungkin di antara kita diterima, dijawab doanya, ele tettenningang ati untuk pigau pada-pada idi pigau. Seluruh jemaah tasik dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kepada keluarga yang ditinggalkan, tentu degaga yattenni masse sangadinna asabbarakengnge, keikhlasannya ipalesu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita semua akan melalui pintu kematian ini. Kita tidak tahu kapan dan di mana, yang jelasnya kita yang masih hidup ini, pada loni mai, kesing matteru ibadae, baca Qurangnge, sikiri-sikirie, terutama sisompo kepada taropato kita jaga betul, supaya deto gaga tuntutan sori monri, nasaba yakku makessingngi ku Puang Allah Ta'ala sisompunna tapi masala-sala kepada taropato, weddingngi jaji engka mattuntu ri sori monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi penghalang lagi kita masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engka ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekira cukup sampaikan pada malam hari ini. Elo dampingi mega atas hilaf dan salah kami semua. Yang paling terakhir, mari dan mari, terutama ri sesena makkunraie, iya maneng ku Jumae kasi, parengngerangi laloi purana ta lo majjuma. Nasaba sere-sere mupa masiji runtu, bani pabbangnge ku masiji Jumae, bila-bila mupa purana ta masiji. Setelah makkatobba, nappa engka makkuturungan. Jadi, parengngerangi burane, maka makkeda mailele ko lo majjuma, terutama ko Juma e, kasi apa ro ko le salai Juma, de pernah sempajang, jelasnya Juma na mattonga-tongangi wedding ammani, itarima ibadahna ri Juma e, maccetoni mangaribi, maccetoni issae, maccetoni subue, maccetoni loroe, maccetoni asara, sehingga insyaallah napannennungi papole aga naparentangi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.